y aquí estamos en un nuevo video y se cayó y sudaba bastante. Se cayó un traste por ahí. No sé si se vea muy bien. Ajá, y entonces no sé cómo acordar. Y entonces vamos a ir a ver, pero vamos grabando porque como escuchamos que se cayeron, que tronaron un globo y vamos a ver Por eso. aquí en el link de la descripción de Dios y Canal. Sonó un traste, pero no sabemos qué. No se ve nada. Como que se cayó algo. Ustedes dirán, pinche video más fake si no escuchó el ruido, pero escuchamos un pinche ruido. Eso no será. Que está tapado con... Vamos a ver. ¿Podría ser esto? Porque podría creo que lo ser metieron como en el un globo. refrigerador y cuando se meta en el refrigerador lo dejamos. Pero también escuchamos, fue como un globo que tronó.